Зӕронд бордюртӕ ногтӕй баивын, рухсдӕттӕн системӕ банывыл кӕнын, ног бадӕн бынӕттӕ ӕмӕ быроны ппарӕн урнӕтӕ сӕвӕрын. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой 60 ӕхсӕнадон бынаты саив ӕмӕ сӕ банывыл кӕнынӕй. Уыдонӕй 36 сты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕм бацӕуӕнтӕ ӕмӕ сӕйраг парчы хай. Бынӕттӕ равзӕрстой цӕрджытӕ кӕуыл схъӕлӕс кодтой, уыдонӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ тагъд сӕ тӕмӕны бацӕудзысты. Ныридӕгӕн уал райдыдтой Къостайы проспекты ӕмӕ Зортовы уынджы цалдӕр кӕртмӕ зилын. Проектмӕ цӕстдарджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй проект «Городская среда» нӕ республикӕйы кусы дыккӕгӕм аз. Йӕ фӕрцы сцалцӕг кодтой 100 бирӕуӕладзыгон хӕдзары, кӕртӕй фылдӕр ӕмӕ 12 улӕфӕн бынатмӕ базылдысты. Нӕ тыхтӕ дзы сӕвӕрдтам ӕмӕ нӕ хъуыдыйы ис ӕй саразын тагъд ӕмӕ дзӕбӕх, цӕмӕй ам цы адӕм цӕры, уыдонӕн ӕнцон дзӕбӕх дзы уа цӕрын. Бордюртӕ ивӕм, ногтӕ дзы вӕрӕм, асфальт, асфальт, зӕронд асфальт систам ӕмӕ дзы ног асфальт вӕрӕм. Спортивный площадка дзы уыдзӕн.